الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البين أرواحك بالعبادين والصالحين والوالدين وشيخنا في الدين والحق علينا أموات أهل البلدة من أهل لا إلى المجمعين لأرواحهم المسلمين وإياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لمن يرحم ويغفر قرب المسلمين ويرحم ويشفي مرضاهم ويجمع شمع الهدى والمزل بين ويجعل عليهم مكان ما يشفع عن الشر وما يكفينا بأي وشر في ظلم المحن والمؤذيين والموتين من قريب أو بعيد وحي أصحابه ويحسن وأمطر ويغفر كل سمينا من كل على ما يرضى ورسوله جعلنا في العالمين من حسن ورضنا عن بكم والعافية إلى حول النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك سرنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزونا. يا عالم السر منا لا تهتك سترا عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزونا. يا عالم السر منا لا تهتك سترا عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا عزونا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جزا الله عنا سيدنا نبينا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا نبينا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا نبينا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى عنا من أمتي. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى عنا من أمتي. جزا الله عنا سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى عنا من أمتي. يا الله بها يا الله بها يا الله بها خاتمة. الله بها يا الله بها يا الله بها خاتمة. يا الله بها يا الله بها الله بها خاتمة. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحوض الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم أصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رضي الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. البيضاء حول حمد شمينا وقرة عين سيدنا رسول الله مع عبد الله سمع الأرواح وبيه وأخوانه من المرسلين وأزواج أمهات المؤمنين وأهل بيت الطيبين الطاهرين وسمعوا التابعين والجميع عباد الله الصالحين. بسم الله الروح سن وهج الله محمد بن سوسن وقد مقدم محمد بن علي بن علي وسن عبد الرحمن سبيب وسن عبد الله بن عبد الله بن عبد وسن شيخ أبي بكر بن سالم وسن أحمد بن محمد بن شيخ أبي عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس بن عبد الله بن علي بن حداد وأبي بكر بن عبد العطاس وإلى أرواح من سادة آل أبي عالمي من الأرواح وشيخ القاضي الجيلاني سيد محمد بن عبد السمان المالي سيد شيخ العباس أحمد بن حسن الرفاعي سيد شيخ بن حسن علي بن عبد الأشهدلي إلى أرواح الثالث عن سمع أينما كان مسلم إلى مغاربها وجميع أولي هذه البلدة وصلاحها وخرشها محمد رشد بن عبد الله البدري كان من سنة كشف العلم من أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم عن الشعري عن الشعري عن الشعري شعر بني عبد الله سمع الشعري سمع من سمع الشعري سمع من القرآن سمع
مريم روح الشيخ محمد زين بن عمرو الغني وفرع سمينار ومؤلف سيد مدر الحبيب علي بن محمد وحسين على والديه واولاده وازواجه وشيخه وتلاميذه وصلى الرحيم من الارواح والديه وشيخنا وقف علينا من كانوا كرسم حد معاذ بهذا المجد الشريف ومن هذه البلده المسلمين ومسلمات شؤون الله والفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. رب صل على محمد أشرف بدر بالكون أشراق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أفضل من من تقاد حقاق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد من للشقى والوفاة قد لاق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد.
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد آل ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل الأمين والزاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وإذا قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك السلام عليك زين
أسرار في الأكوان
والقلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. آل قلب سرور قد تومنا بحبيب محمد أنا من نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا من ترقى في الغسل على مقام وتناهى بمجده وتعالى لا حسد العيون بمن اجتلت بشرا كاملا يزيع الضلالا وهو بفوق علم رفعة من شؤوني وكمالا سبحان الذي أبرز بحضرة الامتنان ما يعجل عصم اللسان ويحر بذا كل معاني الجنان إن أشرف منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور تبارك الله من الكريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. الله صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمن الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها من صدور من الإيمان قواعده وتلوح على اليقين بشر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. أشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونبله عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا نذيرا وكان من ظلمة الجهل المستمسكين سراجا وقمرا منيرا فما أعظم بمنة تكرم الله بها على البشر فما أوسعها من نعمة نشر الرماء بالبحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية ورد بها بحقيقة الكمال وقام بك الربوبية في مواطن خدمة لا يقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتذب يا روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها المصلي عليه به صلاة يتذب يا روح المصلي عليه به يبصر بقلبه نور ذر تعلق به وعمه
يغنم بها بعناية الله بعزبه وعلى آله وصحبه الذي ترده سواد المجد بقربه وتبين إلى الشاب الأصلي بوده ما عدل أكوان بنشر ذكرى والنسيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدوي ورجاله من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فاعظ المدد. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فاعظ المدد. فأجسني أنت معتمدي فأجسني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجاله من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله. كنت بالأحباب معترفا لعظيم الذنب معترفا. كنت بالأحباب معترفا لعظيم الذنب معترفا. من بهار الفضل معترقا من بهار الفضل معترقا برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجاله بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله جودك المخلوق عظماني وإله أدواك أرجعني. جودك المخلوق
بالتقريم والتكريم نفذ القرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفرقت بين التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهور بالعين حامل وصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة والقمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف في موضع استقرار وموضع خروجه وقد قد الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت بمن خصصت فكان مستقره بالأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة أن تبرد في عالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا حيا الأفكار دور وبهر فتعلق المدراك من هذه الحروف بأجركم هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لتبيع بعشر من شأن أوصى بذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن أجزني لا تدفين ما يصدر من سير شرف المخلوقين وما أكرم الله في مولد الفضل الذي عمر العالمين وبقيت لي رايات بالكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عيد الشوق إلى سمع صابي العظيمة ولعل الله يوم بالمدخل والسامع ولعل الله يوم بالمدخل والسامع ولعل الله يوم بالمدخل الخلاد من شفاعة هذا النبي الشافع بين الروحات بروح ذلك النعيم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
وقد آن القلم يأخذ من رغد به الأنامل مما استفاد فمنصفا هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي أحسن الشمائل. فهنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنسى في حدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برد في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن أبي عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن أول النبيين في الخلق وآخرهم بالبعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظ خفية اختص من شاءت من البرية بكمال الخصوصية. فاستودعت هذا النور المبين أصحابه بطون مشربا من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم. أنه صلت يد العلم القديم لما أخذ بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي يبيض بالمخام آمنة السنة الكريمة آمنة. فطلقوا رسل عبد الله فألقوا إلى بطنها فدمنوا الشماء بمعونة الله محافظة على أجيال الدرة وصونها. وحملت برعاية الله كما ورد أن حمل خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروز إلى عالم الشهادة. إذا ما صدع على هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجد سمين. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حملت بآذك
القدس في سرور ومتياج بقرب ظهور إشراك هذا السراج والعيون متشوقا إلى بروز متشوق إلى التقاط جواهر كنوز كل دابة لقريش نطقت ببأس العبارة معلنة من كمال البشارة وما من حامل حما في ذلك العام إلا تبعا بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام فلم نزل السماوات وتدم الخدم عطر الفرح بملاقات أشرف البريات ومرودي من علم الخفاء إلى علم الروم بعد تنقل بالبنون والظهور أثر الله بالوجود بعد التكريم ووصل بالعلم الكبير ماء النشر والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه حين قرب وضع هذا الحبيب على السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزج ألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت عن هذا المستور ليبرز نور صلى الله عليه وسلم كاملا في علم الظهور نورا فاق كل نور أبد الحق حق على ما تم الله عليه النعمة من خواص الأمة أي أضرع عند ودعيهما أنيسا لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السماض الممنون وحضر بتوفيق الله السيدة مريم سيدة آسيا ومعهما من حر العين من قسم الله له من أشرف القسمة الوافية هذا الوقت الذي رتب الله له ذري وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود ومرض العابد الممود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. عليك يا رسول السلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا في وجود المصطفى أحمد ولأهل الكون قدس وسرور قد تجدد يا
جمال المقابر حسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يغمد عيصاتنا عطاء جماعا الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فليرى بكل حمد جل آية صره العاد إذا عبانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وهدينا لك السبيل غيبي نسعد ونرشد رب بلغنا بجاه بجواره غير مبعاد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى شرف الرسل محمد سلام المستبير واللعين يتجدد صلى الله على محمد محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله على محمد محمد يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
حين برد صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برد رافعا ضربه إلى السماوات مؤمنا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجد وسماء. وكان وقت مولد سوداء سيد الكون من شهر ربيع الأول ومن أيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مقولا مقطوع السرة فولد ذلك للشرف عند الله القدرة. وما أنزل على هذا العالم يظهر من العجائب ما يدل على أنه أسر المخلوقين وأفضل الحبائب. وقد ورد عن عبد الرحمن بن عبد الشام رضي الله عنهما قالت لما ولد آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فسأل منه قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فضاق لهما بين المشرق والمغرب أن نظرت إلى بني قصور الروم. قالت ثم ألبسوا أن يدعو فلم أنشب أن غشيني ظلمة ورعب وخشر عن يميني فسمعت قال يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المغرب. قد ذلك عني ثم عاود والظلم الخشر عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى قال فلم ينحرز مني على بالي حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. فكم ترجمت السنة العظيم المعجزات وبين الآيات البينة لما يقضي في عظيم الشرع عند مولاه أن عين عينيه في كل عين ترعى أن الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته المتون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رهوبا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السن واللمز المحاذي على المعنى الجازم. إذا دعاه مسكين وجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سوء الذي أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا بمجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام بعنانه. وقد انبسط القلم بتدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العجيب. فحسن مني أن أمسك عدة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخلق كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم
تسليم. اللهم صل وسلم وصف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ضاعت به كل العوالم جرة والكون أصبح مشرقا بقدومه. ضاعت به كل العوالم جرة والكون أصبح مشرقا بقدومه. يا خير مولود نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا نبينا، يا خير مولود بما قد قد أتى. خير مولود بما قد قد أتى. لهيبته جميع رسومه. لهيبته رسومه. يا خير مولود نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا نبينا. هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره. هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من نوره. يا خير مولود نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا نبينا. خير مولود بما قد قد أتى. خير مولود بما قد قد أتى. لهيبته جميع رسومه. لهيبته جميع رسومه. يا خير مولود نبي
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظر من درر الأوصى بالعامة وقولا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعدي مشهورا وفعلي في محمودا ويكتب عملي في العمل المقبول والتوجه في توجهات الأقوال والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تدعو العمل بدعو الله بضوء على باب عزة وعدل على البدء الشامل والفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل يديك سيد المرسل عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك ومسر وحامل راية دعوتك الشاملة النبي الأكمل المقبول بالأقوال المخاصر من شر وخرب كل موضع القرب ومضى قاسي أمدان بعباد وساكي كون لشانك لأهل بدار سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المقبول الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى آخرة ربي من عباد به. اللهم إنا نقلب إليك ونقرب إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بإشراف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكنتنا في عين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى عبد الحبيب وعيد آمالنا، وأن تقبل منا ما ترقنا فيه من نيتنا وأعمالنا، وتجعلنا بعضنا للحبيب الحاضرين وبدرائك الدفاع من أسرك ولكك واكب المن ولعليك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعنا ومن خاص فلا تورمنا وزنونا جميلا يا وازليك ولن نخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعا أن نقابل مسلما منا بالغفران، أن نقابل مسلما منا بالغفران، أن نقابل مسلما منا بالغفران، والمسلم الإنسان والسائل بالوسائل والمؤمن بما أمن، تجعلنا ممن نصرت الحبيب وظلم له وظلم علما ببركته وشرف بجد أولادنا ووالدينا ولقد والدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين في جميع الجهات، وأدم راية الدين قوم جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأليا معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كرمة المكروبين وقضي دين واغفر للمذنبين تقبل توبة الدائمين، وانشر رحمتك على عبادك من أجمعين وكن شر الموطن والظالمين، وأوصل على بالحق من جميع النواهي والأقطار، وأدم بداية من عندك ونصرنا على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب بالحسنى جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالحسنى جميع البلايا جميع المكنون الخطايا بالعمل بطاعة وسلم خدمتك قائمين. إذا توفيتنا يا الله فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لا ينسى من الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه إليه من سبحانه وتعالى الحمد لله سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Sini ada orang minta bacakan surat Al-Fatihah dengan niat minta kepada Allah Subhanahu wa taala disembuhkan penyakitnya, diangkat segala penyakitnya dari atas nama Ermi, siapa namanya? Ermi Yuryani. Nah, istri dari penyair kita Muhammad Yusuf. Mudah-mudahan Allah angkat penyakit beliaunya. Amin. على هذه النية إلى حضرة النبي الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد. Hadratul Mukarramin yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan syarifah, para zurriyatnya min zurriyati Rasul Nabi Muhammad SAW, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, dan juga barangkali para habaib dan syarifah yang lain, kita doakan kepada beliau-beliaunya semoga Allah panjangkan umur, disehatkan badannya, dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada mara bahaya, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajatnya, diluaskan rezekinya, dan mudah-mudahan senantiasa mampu membimbing kita untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tatua kampung kita. Mudah-mudahan kita doakan para alim ulama kita, guru-guru kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya. Mudah-mudahan dikabulkan segala hajat-hajatnya, dibereskan segala urusan-urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ditunaikan segala hajatnya, hajat dunia dan hajat akhirat. Amin Allahumma. Begitu pula Bapak kita hormati Bapak Ketua RT di lingkungan Majelis Ta'lim At-Taqwim, Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, marilah senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang dengan izinnya, dengan kudrat dan iradahnya kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini. Bersama-sama kita bersolawat, membesarkan, mengagungkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat salawat yang kita baca, maka kita berhak mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus yaumil qiyamah kelak nanti. Amin Allahumma. Salawat dan salam semoga senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, tabi'in, tabi'at tabi'in, para umatnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu, para jemaah Majelis Ta'lim At-Taqwim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita masih berada di penghujung daripada bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kita manfaatkan di bulan yang mulia ini, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, untuk senantiasa memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aksarukum alayya salatan. Sungguhnya ujar Rasulullah SAW, manusia yang paling utama
kelak pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersolawat kepadaku. Oleh karena itu, di bulan Maulid ini adalah bulan pasarannya kita memperbanyak membaca solawat. Berapa guru? 1000 kah? Labihi. 2000 kah? Labihi. 5000 kah? Labihi. Kado saya lagi berhitungan. Saking disuruh untuk memperbanyak membaca solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti kita cinta kepada Nabi Muhammad. Karena dalam hadis, man ahabba syai'an kasura dzikru. Siapa yang mencintai sesuatu pasti banyak menyebutnya, pasti banyak menguyak-nguyak sidin. Kalau kita cinta lawan Nabi Muhammad, senang kita menguyak-nguyak, menyambat-nyambat ngaran sidin. Makanya ketika kita menyebut, mendengarkan ngaran Nabi Muhammad, langsung kita menyebut Allahumma salli wa sallim alaihi. Satu ketika Sayyidatina Aisyah sedang menjahit baju malam hari. Lalu kemudian tiba-tiba lampu tadi mati. Bukan lampu listrik kayak kita nih, ya lampu tembok lah, lampu nang bersumbu atau barangkali. Lalu kemudian gelaplah, akhirnya jarum itu jatuh, tidak bisa menemukan di padang nang gelap tadi. Lalu kemudian tidak berapa lama datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam rumah Siti Aisyah. Alangkah terkejutnya Siti Aisyah, ma asyaddu dia wajhika ya Rasulullah. Alangkah terang benderangnya wajahmu, tubuhmu ya Rasulullah. Begitu masuk Rasulullah SAW ke dalam rumahnya Siti Aisyah, rumah yang tadinya gelap mati lampu di terang benderang. Lalu Rasulullah, wailul summal wail liman yarani yaumal qiyamah. Sungguh amat celaka orang yang pada hari kiamat kada melihat lawan aku. Makanya kita berdoa, mudah-mudahan Allah berikan mimpi kita. Kada kawan nang yaqazah mimpi barang mendapat Nabi. Bilanya kita mampu mendapat Nabi, yakin kita kena mendapat di hari kiamat. Di dunia kada mendapat kayak apa ini kada pinando. Ujar Rasulullah, wailun summal wail liman yarani lam yaumal qiyamah. Sungguh amat celaka orang yang kelak pada hari kiamat kada melihat aku. Lalu Siti Aisyah bertakun, ya Rasulullah, siapa orang yang kada melihat lawan pian kena hari kiamat? Al-bakhil ya Nabi, orang nang pelit. Orang nang pelit itu kada bakal melihat Rasulullah hari kiamat. Lalu Siti Aisyah bertakun, al-bakhil itu orang yang pelit itu iyakah nang bilanya ada orang menjalankan les perpintaan kada mau memberi. Di satu sisi bujur juga kada mau mengeluarkan hartanya, bakhil. Bilanya ada orang misalnya minta sumbangan gasan peringatan Maulid kada mau. Ada untuk yatim piatu, para duafa, orang-orang yang lemah miskin, kada mau memberi. Bakhil juga itu. Tapi yang dimaksud oleh Rasulullah SAW, al-bakhil tadi adalah orang yang ketika disebut ngaran Nabi Muhammad, inya kada mau menjawab salawat dan salam lawan Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nyaring pian menjawab, takutan kalau pindah bakhil. Takutan kalau pindah dicap sebagai bakhil. Oleh karena itu, ketika kita mendengar ngaran Nabi Muhammad disebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita jawab Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Dulu ketika zamannya, kalau ada khilaf Sufyan Tsauri, ada seorang pemuda. Pemuda ini, Bapak Ibu sekalian, amalannya kada ada lain, salawat kepada Rasulullah. Dia tinggalkan tasbih, bacaan tasbih, tahlil. Ia tinggalkan amalan-amalan yang lain kecuali nang inya sisai adalah memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah.
Lalu seseorang bertanya kepadanya, "Hai fulan bin fulan, hai si anu bin si anu, pian ini kenapa? Salawat aja nang dibaca saban hari saban malam." Cuma lah jangan kena salah paham. Anu aku coba salawat aja san semalaman, siang malam salawat aja. Sembahyang kada lagi, puasa Ramadan kada lagi, berzakat kada lagi, mamanya ada bisi duit bahaji umrah kada mau lagi. Salawat aja dibaca. Ia tinggalkan kewajiban-kewajibannya. Itu ngarannya bahasa Inggrisnya anu apa ya? Bahlon lah. Apa atau jahlon. Nah, jadinya kada bujur kayak itu tuh. Artinya salawat dibaca juga, sembahyang dikerjakan juga, puasa Ramadan juga, berzakat dikerjakan juga. Nah, ia tinggalkan amalan-amalan yang lain, salawat aja Pak. Dibacanya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi, dibacanya salawat aja. Kenapa garang? Lalu pemuda tadi, ujar pemuda, jaka kada pian nih batakun. Seandainya bukan sampeyan yang bertanya, saya enggak bakal jawab. Ujar pemuda tadi kepada Sufyan Tsauri. Lalu berkisahnya, satu ketika saya bersama bapak saya pergi haji. Tapi nengaran orang susah berjalan batis hari itu. Makanya perbedaan antara pergi haji dengan naik haji itu adalah ada kalau perbedaan antara pergi haji dengan naik haji itu berbeda. Kalau pergi haji berpesawat, kalau naik haji bakayakat. Kalau pergi haji berpesawat, tapi kalau naik kemah haji bakayakat. Lalu kemudian pemuda tadi bercerita, ketika saya bersama bapak saya itu melaksanakan ibadah haji, dalam perjalanan tiba-tiba bapak saya jatuh sakit. Sakit bertambah parah, akhirnya meninggal dunia. Bapak meninggal. Tiba-tiba wajah sang bapak hitam. Ya kita hirang benar nih, nak kayak burit panci. Masukannya pemuda itu tutupi. Rupanya karena kelelahan pemuda ini lo kemudian tertidur di samping sang bapak yang telah menjadi mayat. Nah, dalam tidurnya sang pemuda tadi tiba-tiba didatangi oleh seorang pemuda yang tampan. Pemuda yang tampan tadi dalam tidurnya lalu kemudian membuka tutup wajah sang bapak yang hitam tadi di pusutnya, di pusutnya wajah bapak yang hitam tadi. Tiba-tiba wajahnya bapak yang hitam tadi bersih, bersinar, putih, luar biasa. Begitu dia terbangun daripada tidurnya, rupanya ada aja orang tadi. Rupanya enggak baik. Kenapa pian nih? Jadi mah anu abah ulun. Artinya jar pemuda tadi, memang artinya abah pian ini ada aja kesalahan, artinya melakukan dosa sebagaimana manusia biasa. Namun inya tadi ketika dia hidup rajin membaca salawat kepadaku, maka salawat itulah nang menyebabkan mendapatkan syafaat pertolongan bagi nang almarhum nang meninggal tadi. Jadi jar pemuda pian ni siapa? Ujar pemuda tadi, batakon lawan pemuda nang tampan tadi, pian ni siapa? Aku adalah orang yang selama ini orang yang disalawati, dibacakan salawat kepada aku, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semenjak itulah pemuda tadi kada meninggalkan amalan yang lain kecuali menyisai satu, yaitu senantiasa memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tema kita pada malam hari ini adalah tentang
fadilatis sunani, fadilah mengamalkan sunnah-sunnah. Di dalam hadis kudusi Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadi Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratu 'alaihi. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Ujar Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis kudusi, tidaklah mendekatkan diri seorang hamba kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai kepadanya daripada barang yang telah aku pardukan kepadanya. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala itu mencintai seseorang yang mengamalkan keparduan kepadanya. Artinya kewajiban itu dilaksanakannya. Jaka sembahyang 5 waktu digawe, ya kah? Jika puasa Ramadan dikerjakan, berzakat dikeluarkan zakatnya. Itu kesukaan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena di dalamnya mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, merangka melaksanakan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian setelah kewajiban itu inya laksanakan dengan sempurna, keparduan itu telah diselesaikannya hamba tadi. Lalu kemudian ditambah lagi, wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Senantiasa hambaku tadi mendekatkan diri ia kepadaku dengan melaksanakan nang sunat-sunat, nang wajib digawinya, nang sunat pun digawinya. Yang wajib digawi, nang sunat digawi. Sampai ujar Allah Ta'ala hatta uhibbahu, sehingga aku mencintai orang hamba tadi. Jaka bahasa Banjarnya tugul kah, rajin, nang wajib digawi. Subuh aja biar musim hujan, musim dingin, mati lampu, tetap inya ke masjid. Dalasannya pakai sot paribasanya, daripada saking cintanya untuk melaksanakan kewajiban, keparduan. Sampai Tuhan cinta lawan inya. Nang sunat pun digawinya juga. Maka ujar Allah Subhanahu wa taala, fa idza ahbabtuhu, bila aku sudah mencintai hamba tersebut, kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi, akulah yang menjagakan pendengarannya yang ia mendengar dengannya. Telinga yang kita gunakan untuk mendengar dijagakan Tuhan daripada mendengar sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Wa basarahu alladzi yabsiru bihi, dan Allah jagakan penglihatannya yang ia melihat ia dengannya. Pendengarannya dijagakan Tuhan, penglihatannya dijagakan Tuhan. Wa yadahu allati yabtishu biha, dan Allah jagakan tangannya yang ia gunakan itu tangan untuk mengerjakan sesuatu. Tangannya dijagakan Tuhannya. Wa rijluhu alladzi yamshi biha, dan Allah jagakan kakinya nainya berjalan. Kadang mau batis itu berjalan ke tempat-tempat maksiat. Kenapa? Karena Allah jaga kaki si hamba tadi. Wa in sa'alani a'taituhu, ujar Allah Ta'ala, jika hamba nang sudah aku cintai tadi meminta kepadaku, niscaya aku kabulkan permintaannya. Wala in ista'azani lau'izannahu, jika hamba itu tadi nang sudah aku cintai minta perlindungan kepadaku, niscaya aku lindungi akan dia. Ini ngaran orang sayang sudah, ngaran Allah cinta sudah. Ya kalau banyak hamba Allah, cuma nang wajib-wajibnya jadi gawi, nang sunatnya pina koler, pina malas menggawi. Padahal tuntutan Allah Subhanahu wa taala tadi nang wajib digawi, nang sunat pun jangan ditinggalkan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallam, man shalla fil yaumi wal lailati 12 rak'atan tatawuan. Ujar Nabi, barang siapa yang sembahyang sunat fil yaumi wal lailati, pada siang dan malam, 12 rak'atan 12 rakaat tatawuan, sembahyang sunat. 12 rakaat pian nih sembahyang sunat seharian semalaman. Kabila menggawinya nih
Rinciannya seperti ini. Arba'an qabla zuhur, 4 rakaat sembahyang sunat sebelum zuhur. Sebelum zuhur pian gawi sembahyang sunat qabliyah. Qabliyah zuhur 4 rakaat, 1 kali salam. Inya kayak ini hadis Nabi salatul lail masna, sembahyang sunat malam tuh 2. Bilanya menggawi malam misalnya 4 rakaat, contoh misalnya salat sunat tasbih menggawi malam hari itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi kalau mengerjakan salat sunat di siang hari nang 4 rakaat itu boleh, bahkan afdol siang hari itu mengerjakan salat sunat 4 rakaat dengan 1 kali salam. Contoh tadi salat sunat qabliyah zuhur, salat sunat qabliyah zuhur 4 rakaat. Nah 4 dulu lah. Wa rak'ataini ba'daha, dan 2 rakaat sesudah zuhur. 4 tambah 2 6. Wa rak'ataini ba'dal maghrib, 2 rakaat sesudah salat maghrib, 2 rakaat salat sunat sesudah maghrib. 6 tambah 2 8. Wa rak'ataini ba'dal isya, dan 2 rakaat salat sunat sesudah salat isya. 8 tambah 2 10. Sisanya 2. Wa rak'atain qabla salatil fajr, dan 2 rakaat sebelum salat subuh. 10 tambah 2 12. Ini yang dimaksud tadi, barang siapa salat sunat ia pada siang dan malam 12 rakaat salat sunat, banallahu lahu baitan fil jannah, niscaya Allah bangunkan bagi orang tersebut 1 rumah di dalam surga. Maka pian-pian ini rancak menggawi nih. Berapa buah rumah sudah dalam surga, bisa jadi perumahan sakoto. Saking banyaknya pian menggawi sudah, berapa umur sudah mengamalkan ini 12 rakaat siang dan malam. Banyak mana sudah rumah dibikinkan Allah di dalam surga. Lalu ada yang bertakun, ada yang bertanya, kok guru semudah itu aja akan mendapatkan rumah dalam surga, hanya mengerjakan salat sunat 12 rakaat? Itu jakah bayarannya untuk mendapatkan rumah dalam surga? Jadi kayak ini, nang kita pandang ini adalah rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kenapa jadi Allah taala pemurah nangka itu? Karena di dalamnya ada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah berikan rahmat kepada hamba tadi? Karena uhibbahu, karena Allah Subhanahu wa taala sudah mencintai hamba tadi. Di mana jalannya supaya cinta Allah kepada hamba tadi? Yaitu suruhannya digawi, larangannya dijauhi, nang wajib-wajib dikerjakan, nang sunat-sunat pun jangan sampai ditinggalkan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu man shalla qabla al-fajri rak'atain wa qabla az-zuhri arba'an wa ba'daha arba'an wa arba'an qabla al-'asr dakhala al-jannah. Barang siapa yang salat ia sebelum subuh 2 rakaat, wa qabla az-zuhur sebelum salat zuhur 4 rakaat sunat nih, wa ba'daha dan sesudah zuhur arba'an 4 rakaat, wa arba'an qabla asar dan 4 rakaat sebelum asar, dakhalal jannata, niscaya Allah masukkan ia ke dalam surga. Nang kayaknya murah banalah surga teh hanya dibayar dengan salat sunat. Padahal istiqomahnya nih nang larang. Istiqomahnya kalau kita nih, kalau apa aja bahasa Banjar, panas-panas tai ayam aja, kalau jahanu kasar kapengen gawe rasa koler tinggalkan. Ini nang istiqomahnya nih, al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 macam karamah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda sallallahu man shalla qabla zuhri arba'an, barang siapa salat sunat ia sebelum zuhur 4 rakaat, kana ka'adil raqabati min bani Ismail, adalah sama dengan memerdekakan budak daripada Bani Ismail. Artinya di zaman Bani Ismail itu kan larang mana budak tuh. Nah sebanding dengan memerdekakan seorang budak daripada Bani Ismail.
Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man shalla rak'atain fi khala'in la yarahu illa Allah wal malaikah kutiba lahu bara'atan minan nar. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa salat sunat ia 2 rakaat. Salat sunat bae 2 rakaat. Di mana? Fi khala'in, di tempat yang sunyi. Di kamar kah pian yang sunat? Sunat apakah? Tahajud kah? Tahajud misalnya. Fi khala'in, di tempat yang sunyi. La yarahu, tidak ada yang melihat akan dia. Pian nih sembahyang sunat di tempat yang sunyi, di kamar kada ada yang melihat. Illallah, kecuali yang melihat Allah, wal malaikat, dan malaikat. Kada ada makhluk nang melihat akan dia kecuali Allah dan para malaikat melihat gawian pian sembahyang sunat 2 rakaat di tempat yang sepi. Apa balasannya? Kutiba lahu bara'atan minan nar. Niscaya dicatat bagi orang tersebut lepas daripada siksa api neraka. Nah, pinanya kelihatannya enteng aja tuh. Gawiannya apa? Salat sunat 2 rakaat di tempat yang sepi. Kada ada yang melihatnya kecuali hanya Allah dan para malaikat. Dicatat orang tersebut lepas daripada siksa api neraka. Itu aja kah bayarannya jangan untuk melepas api neraka? Jawabannya kayak ini. Ini kan la yarahu, tidak ada yang melihat akan dia. Berarti orang tersebut mengerjakan salat sunat ikhlas hatinya, kada hendak minta nilai lawan manusia. Ya kalau kada hendak minta nilai. Kalau hendak minta nilai itu namanya riya. Riya itu bahasa Arab. Bahasa kitanya apa yuk? Pamer. Bahasa lain daripada pamer itu apa? Bahasa lain daripada pamer itu apa? Bahasa ini Pak, pencitraan. Wah, supaya tahu juga kita. Itu bahasa lain daripada riya, itu pencitraan. Jadi hati-hatilah. Kita nih kadang macam-macam, bakisah macam-macam akunya. Mengisahkan tentang peringatan Maulid. Ya kalau harusnya menceritakan tentang manakib Rasulullah, tapi nanti kisahkan adalah manakib dirinya. Gasan apa? Pencitraan. Orang Maulid Nabi mengisahkan manakib Rasulullah, tapi nanti kisahkan adalah dirinya. Aku nih baharikam taulah ini. Mengisahkan dirinya. Padahal nang uswatun hasanah bukan dirinya, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang sempurna, disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sirah perjalanan hidup sidin tidak ada nang cacat. Bahkan orang-orang Yahudi dan Nasrani pun mengakui akan sirah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Jadi nang digarisbawahi, kenapa orang terlepas daripada api neraka? Karena orang tadi kada hendak minta nilai lawan manusia, ikhlas hatinya. Kada ada unsur riya, kada ada unsur pencitraan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala apa jaranya? Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ujar Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kepada bentukmu, kepada wajahmu, kepada bentuk rupamu, tetapi yang Allah pandang adalah hati dan amal perbuatanmu. Bila orang itu ikhlas, disitulah rahmat Allah Subhanahu wa taala diluruk lawan inya. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang diberikan Allah hati nak ikhlas. Makanya disinggung oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat kelak nanti tidak ada manfaat lagi mal, harta, banun, anak-anak. Kada ada bisa menyelamatkan harta dan anak-anak kita tuh kada, tetapi yang menyelamatkan kita adalah qalbun salim, hati yang selamat, bebas daripada perbuatan riya, bebas daripada pencitraan, ikhlas beramal karena Allah Subhanahu wa taala. Nah ini yang penting menjadi catatan lawan kita.
Wa qala Rasulullah sallam, ini kita yang kalau pi khalain tadi di tempat nang sunyi beribadah, tempat nang sunyi 2 rakaat beribadah. Kita pangkawalah ini gawian orang-orang nang pilihan hatinya ikhlas kadaria. Namun kita lah kira-kira di tempat nang sunyi, tempat nang ini apa tadi kan disuruh beribadah, mungkin sekali 2 aja kawa mbah itu andak aja bah sunyi. Apa gawian itu di tempat nang sunyi kena HP kana dibuka kada tagawi lagi sembahyang. Ini ada rokok, ada kopi. Nah, nyaman kada mengganggu nang lain. Merokok, mengopi aja nya kita. Orang-orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala kesempatan di tempat yang sepi untuk takarrub mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min 'abdin yusalli fi baitin muslimin bi ruku'in tamin wa sujudin tamin illa wajabat lahul jannah bila hisabin. Ujar Rasulullah dalam satu hadisnya, tidaklah dari seorang hamba yang salat sunat ia di baitin muslimin, di rumah nang gelap. Kada Jepang gelap banalah, remang-remang lah. Kan makruh juga kita sembahyang nang gelap. Makruh juga sembahyang berpajam misalnya di dalam kamar. Malam pulang mati lampu pulang di kamar sorangan bakadap busiah. Ya kalau waktu sujud gara-gara bakadap sekada tahu ada tai kucing misalnya situ, begitu sujud nah belipak tai kucing di dahi sini. Kenapa? Gara-gara bakadap kada melihat. Jadi kita ada disuruh bakadap tuh. Ya, jadi maksudnya tidaklah dari seorang hamba nang salat sunat ia fi baitin muslimin, di tempat nang gelap, maksudnya nang ramang-ramang, artinya kada bakumpul orang banyak. Bi ruku'in tamin, dengan rokok nang sampurna. Lain nang kayak rokok sampurna apa? Merokok sembahyang merokoknya sampurna. Biroko intam maksudnya adalah dengan rukunnya nih, syarat rukunnya terhadap rokoknya itu sempurna. Artinya apa yuk? Nah, ya ka rokok tadi nih andaki telur di belakangnya kada tagulur ke depan, kada tagulur ke belakang, pas andakannya tuh rokok tadi. Dan batu makninah, itu artinya berhenti sejenak, jangan Allah Akbar, Allah. Jadi itu batu makninah, bertahan sebentar. Tuh rokok nang sempurna. Illa wajabat lahul jannah, melainkan inya berhak mendapatkan surga bila hisabin kada baik, masuk ke dalam surga kada hisab. Apa syaratnya tadi? Yaitu seorang hamba melakukan sholat ya di rumahnya tadi dengan rukuk nang sampurna dan sujud nang sampurna. Wa sujudin tamin, sujud rukuknya bujur, sujudnya bujur. Nyaman lah kita lah membaca itu, cuma mengerjakannya tuh, mengamalakannya nang berat kita. Mudahannya kita kawan berataan kita, apalagi ulun nih, mudah-mudahan diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda sallam, man shalla 4 raka'atin bi'asula tarahun nas faqad bari'a minan nifaq wal kufri wal bid'ati wad dalal. Barang siapa salat sunat ia 4 rakaat, sekira-kira tidak melihat akan dia oleh manusia. Artinya ini beribadah karena Allah, bukan minta nilai lawan manusia, bukan ada unsur riya, pamer, atau bahasa lain dari pencitraan kada. Niscaya orang tersebut ibadah nang ikhlas tadi, Allah lepaskan ia daripada sifat munafik, daripada sifat kufur, bid'ah dan sesat. Pokoknya sifat-sifat nang kada baik lawan dirinya dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat inya hatinya ikhlas karena Allah mengerja salat sunat 4 rakaat. Berartilah bukan karena dipandang salatnya itu tadi, tapi nang dipandang Allah karena hati ikhlasnya itu. Ya kalau ada orang membahas gurunya, kada ada ceritanya orang masuk surga itu lantaran sembahyang, ujar ulun bujur. Orang nang rajin sembahyang, orang nang mengamalkan puasa sunat nang wajib sudahnya
nang basadaqah, nang bazakat, ngeluarkan zakat, nang bahaji berpuluh-puluh kali, itu kada jaminan masuk surga. Bujur. Sebab nang memasukkan seseorang ke dalam surga adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Bukan lantaran sembahyang nang beribu-ribu rakaat, bukan. Tapi nang menyebabkan seseorang itu masuk ke dalam surganya Allah adalah rahmatnya juga. Lalu pertanyaan kedua, dengan cara apa kita mendapatkan rahmat Allah? Jawabnya adalah ngerjakan suruhannya, jauhi larangannya. Pasti Tuhan sayang. Contoh, kai ini bisa cucu 5, baik. Kai bisa cucu 5. Nang kalimat cucu ini macam-macam kelakuannya. Pian tuh pengalaman tuh, ada nang bercucu, sudah ada nang beranak tadi. 5 nih. Jadi masing-masing kai ini kawa menilai cucu tadi. Ini pamusangan orangnya, ini pamarahan, ini pangoler misalnya. Macam-macam ditandai kai. Ada seikung nang katuju baparak lawan kai si cucu tadi dan mawan pulang disuruhi. Cok sini cok, nggih pun. Ini duit nah tukarakan kai gula ka warung 1 kilo. Nggih, langsung bedadasnya ngambil duit kai nukarakan gula ka warung. Esok-esok pulang cok, tukarakan kai nah kopi di warung. Nggih. Pokoknya nang seikung ini lain pandang nang lain. Karena mendengar azan di masjid, pandahulunya bedadas ke masjid. Oh, pakai baju salat. Lah, nang seikung nih, nang lain kada kayak itu kelakuannya. Nah ini aja seikung na istimewa. Sampai kayak tadi sayang bener lawan cucu nang seikung tadi. Saking sayangnya si kai tadi menawarkan diri jar kai, "Cuk, ika mana minta tukarakan apa, Cuk? Ika mana minta tukarakan baju, oh tukarakan. Ika mana minta tukarakan tas gasan sekolah, kutukarakan. Ika mana minta tukarakan buku pelajaran, kai tukarakan. Apa hajat ikam ku kamulakan." Cucu tadi rupanya ngaran baadab, tasarapian aja kayak. Wah, ayo tasarapian aja kayak. Ulun tasarapian aja kayak mempian tukarakan ulun terima, kada pian tukarakan kada apa juga. Ayo. Saking ikhlasnya hati cucu tadi. Akhirnya kayak nanin aja sih nang cucu nang paling aku sayangi. Kayak itu juga hamba tadi lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang ini lain mana ibadahnya, lain hatinya lain. Sampai-sampai Allah taala uhibbahu, Allah cinta benar lawan orang tadi. Nang kayak Rasulullah Nabi Muhammad tuh kayak apa yuk? Bergelar Habibullah, kada gampang menyandang gelar Habibullah tuh sesuai dengan orangnya. Rasulullah tuh yang nang kayak itu tadi jalan tuh paling karena kayak salah lagi paling semuanyaan sudah paling istimewa. Sampai-sampai satu-satunya makhluk nang paling dicintai Allah di permukaan bumi ini adalah Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayang benar Allah taala Nabi Muhammad. Kayak itu juga tadi kisah kai lawan cucu nang seikung tadi. Belain cintanya kai lawan cucu lantaran apa? Inya panurutan. Menurut ngerjakan suruhannya, menjauhilah larangannya, nurut inya. Kada pernah inya membantah. Kenapa? Karena perintah kai dan larangan kai kada pernah memudaratkan lawan inya, lawan cucu tadi. Kai menyuruh demi kebaikan inya, kai melarang demi kebaikan cucu juga. Allah taala kayak itu juga. Umatku, jangan ikam makan nang haram, bahaya ikam. Inggih pun ya hamba. Kerjakan suruhannya, kerjakan suruhanku, inggih jangan. Demi kebaikan inya, bukan demi kebaikan Allah. Gasan inya seorang. Itu juga kailun cucu tadi. Gasan ikam juga cuai kena. Bila ikam dewasa gana gasan ikam juga dasar bujur juga. Bila sudah dewasa terlatih dirinya, mentalnya menjadi seorang pemuda, menjadi seorang putri kalau bebinian itu nang bujur-bujur. Inya itu sudah dilatih semenjak kecil menjadi orang yang terbiasa untuk melaksanakan kewajiban-kewajibannya, melaksanakan hak-haknya. Kita kalau, nah mudah-mudahan kita Allah tolongi kita.
Mbah kita ini kana kawa juga la haula wala quwata illa billahil amun dasar Tuhan kana menolong kana kawa, tapi kalau berdasarkan pertolongan Allah apapun yang sulit menjadi mudah karena semuanya adalah pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan pertolongan kekuatan oleh Allah Subhanahu untuk melaksanakan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampun maaf jika ada ulun salah khilaf dalam penyampaian ini. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'afana ya karim, wa'afana ya wa'afana ya salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wa Allahumma hdina bi hudaka waj'alna mimman yusari fi ridaka wa la tuwallina wa la yansiwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq wa sunallahu wa ni'mal wakil la hawla quwwata billahi al-azim. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ilman wa zidna ilma wa zidna ilma wa fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.